La palabra principal que realmente me vino a la mente fue la cuestión de la seguridad, de estar segura de lo que estoy haciendo. Pero al hacer el curso, al tener toda esta carga de conocimiento, hoy tengo la capacidad de realizar solo atenciones de DTM, bruxismo y dolor crónico. Hoy mis ingresos en realidad se triplicaron de una manera muy significativa. Sentí mucha seguridad en los casos tratados, incluso quería tener coraje. Piensen conmigo, gente. Fui a dar una clase para el Congreso Nacional del Amor sobre DTM. Tuvo un gran impacto en mi razonamiento clínico y, en consecuencia, en el desarrollo y evolución de mis pacientes y la cientificidad, la base teórica y práctica que tenemos. Entonces, así, donde me da una perspectiva de montar un centro de dolor, es decir, el espacio que tengo ya se va a quedar pequeño. Aprovechando exactamente esta altísima demanda, no es una alta demanda, es una altísima demanda que hay en el mercado hoy, no solo en Brasil, sino a nivel mundial. Creo que hoy gano mucho más de lo que ganaría siendo médico de familia, por ejemplo, porque hoy realmente puedo trabajar solo en esta área y ahí se puede cobrar un poco más, ¿verdad?